Kado ko bipon sa may kado pajir lo. Ili tum jong si bang sopir the lang na pamilo plutang te non alom a generation non alom a Monit tum Aning Angthin preklap. Kanghon kang jinso ason bang kya bipin. Methang Apei aso Methang Apei Aphan anstame chichini ne det ason. Aka prek ason phan RDP muna kason si ili tum thek monong ji. Not he jong mate kedam tang a video long same nani tum phanang than pon lo. Pharo pho a joy ne alangli Methang asupi phan same Apran Armut Det. Hala supi bang apo atangka apo poisa pharo phoke inhudet lason. Amat si apo bang skulong ingthum damlo laben ke hem kewanji alar bang ke toare bengsia lang Aphan Apran Armut Det lo. Irutum che than pon elo hala bang solam. Non la Jaipur alam stame lason no kardhani area long posipu pon no Jaipur long hadak sitame Methang family mate Methang Apei Aphan Apran Armut Det. Alam bang keceng lason no aprang si litum alang litum amen bang litum chini na Apei amen bang lake santos pusi jongpon lo ningkan hokebra hinia ni dolo laben ki asopo amen bang lake Naveen sing tanwar pusi pon lo ningkan thongkebra isi lo irdum kado ko bisame chini lo family ang bong mate hem isi ang bong hoben ke lam kachedan mate irdum kache bohong lason stame dodo alang litum same lason lo alang litum hem isi ang bong alang litum kache bohong same dodo hala Apei bang matela santosa bang wifi connection bon pichek pulo la sopo bang Naveen bang ke alang di internet and bom hala sohut Apei bang wifi connection wifi ke nang litum same chini lo wifi pen ilitum internet same ilitum en pon me use pon me amat si Naveen bang same aning thiak lo alamage la chota kalilang hala sohut alang itum long la gas cylinder matela gas same igdet asi son minute helo ne pini alang itum same cebohong dud lo. Amar si kecebohong bang juring tang o jo ni alang di Methang Apei Aphan same chichini ni jalo theng chok lo. Lata angjir pia Hingno la pen ke Apot Hingno mat. Santos panjong sil tum lang nam lo pulutan ke Santos bang ke apenan po la pen ke Naveen bang ke apo la pen angjir pia Hingno si Apei Aphan theng chok lo. Api crab phit lo hadak mat. Crab phit api sitame khai bong pen apulong theng lang pu. Amat si alang di pan tong sikot hospital pon lo sistem alang di Apran mangke joguni del lo Apran nam jilo hala maksud thengbom un hut apo bang matela anjir pia bang same kirab ji pan bor ipik lo pu sitame labang so asupu bang kantang o joini alang tum same rab no ne del api tembok terai tum same alang tum kache bohong ase bang arjulong lo lasi police tum pan same inform pila tong sikot alang di tum wang lo laben ke alang di pan same pane pon check lo bangso videos tame do pusi pupon no nili same lang lela same news article long same tok mono hala bangso ke theng hora video same do pu hala bangso video bang viral det lo la seli to matha me non alama Monit tum Kopi policy asabo wed alam same control ne det lo arang litum det la pukali kapre ga family tum long same la son do ji pene pena lampen ke chebohong la son do do non lama generation ke la son no ni thek lo ke nili pen mat stame la son lo asabo alam same arju ne det ti Pemani bang dong sili tom phan Hingno da ka son mate na ing check lo plutang te a sab o same control ne ining thidun plu det la son cheman det Kopi ko son bone putek chidal same iri tum bang non bang short tempered side non matha sinang Naveen alang li phan ke Apei santosi bihek men same cholana lo pathi pading lo mo thiding lo plutang te ni ki support ni phanang lana po pene joy ke joy wan to po kiso kyun e hut sitame nang lang po labeng ke dopik lo pregjam alang ditum Methang asomar phan ke alang ditum same aning ki thedam dopik labeng ke kado ko bi Apei pu same asomar phan ke aning ki thedam dopik lo mo theding lo blo tangte nang lana po kisukyun e hut same nang lang po kesar ki kriya hut same kinang ji son an same nang pipo nang lana po son ning ki thedo same non bang ke santos bang halaso kemang do same halaso aning ki thedo same donak lo ate alang li sopo mal serang li Apran Armut Det lo asopo ke theng pen si ki thi lo Apei bang ke same postmortem mangi claim pon na to lo athe lata icr no alang li tum hokpet alam lan so se kiri tar lip ji phan si postmortem mangi claim pon na to pene pena kaprek alam klang ta ji mene same tum kado ko beta chini lo laben ka video long same kado ko bisame thek long prong lo asopo si Apei Aphan mangi ke thek
Nasi son alamang gelang namlo pelutang te akhing noa son kewang ge angtan pen side la pukali. Hemi simar same akhing noa son klang det da thek. Jong si iritum chere re pelutang te. Iritum bang self control. Iritum ningithi ningke kang ningki pung lai pen same cipa jok vegrang ji kalilo pelutang te iritum halas hut kopi tong ke claim ne kopi action tong iritum kedeng ji ne. Iningi thiut ke iritum cipure kede ji. Nasi labang so self control hormone same Methang si cari ponang kokpo, itu mening time me hur same itu ceber tip, lason same itu bori ponang kokpo, lason same itu cari ponang kokpo. Expert tumang matha lo la Sony alam chot kandidat hai pulo, la gas kawe pen la pege la Wi-Fi connection bon pichek la so pochot kandidat hai pusi kening je lo, sida me protected lo, alang tumang matha lo hem akaprega problem do kokta thek. Athek tumang ningje lo mental health a problem a joini pusi ningje pon mental health pelotang te hala kematha kele damde kematha uni kematha thek pamimi a brain hengno to masupulo hala support hai mental health problem pot hai pusami ningje pon dolo ajale te than same asupu bang sia pai phan mang ke apran armut lo labing ke do olang il tum dong silang nampa melo pelotang te hem isi ka chobhong ye athe bang ke dopik a reason mate athe bang ke dopik lo Stame tangka maha kecugijun longli pelang laben ke addiction laiben stame cibong ithek kumani bangjong si a family pen indur horjun wer bang dolo pulutang te hala hor kijun hor kangri tumang ke kijun je tumban stame padoso jo asol stame dokok titi as addiction hormones stame hemopik tangka bang a problem ke lagi kapreg lo stame addiction hormones stame hem pacharu ithek Addiction ke nilila hor phane niling jong namchot kali araki son an sitame mission ke kali lo irtum non langdam sinang Naveen sitame aning ithi ke la Wi-Fi connection bon check pot pulo Wi-Fi pulo tang internet lo nasi technology matela mobile hai a joini pen same monitum apran same charmut hai mate aning same thi hai nalitum same matha tha etum phone ong jong si battery avelo pulo tang te Itum same sabo dono dak sun ke dodo. Kopi polo product itum same technology hin nat same dependent. Mate itum same halai pan same itum RDP munak so sido. Komani abang jong si itum family pan itum phone and laptop product internet pek pa iglap product battery pa iglap product itum same ening thiji asono jo. Nasi addiction do pik monitum mobile addiction sitame dodo halabang so addiction same hengno lo. Tapi kiram tang a news article on nalitum same arjulong pon thaipo mobile ke hang pen kilong lia joini alang di Methang Apei same Apran Armut Det lason same tum arju ponong lo Thane Maharashtra long Abirta 2019 along Abirta lo akleng bang khala abong bang ke PUBG pathupik akleng bang 19 years ni dolopu alang li bang khala abong phan bang ke PUBG pathureri pu alang li kai ki same pu kong labang so joini abong ba aning siksak lo amat kopi lo la Caesars posipula English pen KC humlock mat tokludu det mat Apran Armut Det pachilo a ikphat PUBG a joini matela games a joini lo PUBG det kri lo program games a joini lo semhala so bang PUBG pathu pik ko also bang a ik bang ke pathure ridai pu pudun mom lo mat si aning siksak mat si tokludu ma pachilo Technology phan ke pathe polo a family a Methang family phan important GP pidat polo RD GP pidat polo lasi irtum thanpari nang jo somatu man same technology lai ke kalang itum enang pok itum use inang po sitame lai technology phan pathe munak labang ke itum claim credit nang ji po somatu ma than vek nang ji lage addiction polo mobile addiction made labang so game addiction bosila songe claim polo labeng ke dothulang Bengaluru, Karnataka along Abirta lage mi achiklo along no 2024 along. Hala sitame lason lo abong bang a ik a mobile phone pensi games pathu bom lo. Labin ka a ik bang che hangnun bom lo. Konang pinon lo. Seme abong bang seme napunat ke game pathu bom lo ping tum tujan lo. Labang so kipi ki padhe pen a joini kibu pen abong phan Theng top det lo kona tong theng lo ne apulo ne abang lo ne same theng top det a joini hadak masi apran nam ju lo labeng ke adak pai pu bang arjula pai pu pai pachabai ko sone ne chini ne polo same aphi arju pater tok pami lo aphi je thande lo alang ni sik pathi la sonjo la siri tom mobile addiction same
MIUA Naveen ke mobile upload te internet ki connection ki dobek po Naveen a situation jong si lang no plutang te halat se me sabu chingi dam hoilo same games a joini mobile a joini la pugam ki tokte same wifi connection a joini si tok pon asi wifi connection upload te internet ji Kopi si kawang upload te lage nani phone ben kelang ji bhanao lasi asabu relate hoilo asabu sibet hoilo lasi technology ahi nat addiction si tame isi miu ang theke kali taben ke tangka ma hapen same family tum che bhong ta thek mate apran an same chan muda ta thek bharu pho joini si asupi phan che pathilot e tum karjulang ben same ma hu ha taben ke lahaya alam ke tum ke che than jung kali lake a hok pet alam mate ke plang alam si ke plang tang alam si tum che than no lasi tum kado kabe same anger mate la ending ki thi por mo bang ke control nang ji kalilo plutang te tum Kopi tong ke claim jene la bang soning thi de tum same che control hone de ji first pen si tum che control je nang ji lalu plutang te itu man me sen po kalilo plutang te tum family ang bong an same cheng no dak ta thek mate ning kang sam la son same abi ta thek la bang ge tum isi bang ning chi bi pa me nang ji e pai e phan kang hon asom thot ke tum ridam et same long nam ni lo nani tum same chini lo la bang so lam ke tasi ajara lam me do si ta me e tum bang e pai phan bang ke tum lam same thak deng nang ne labe ke theng bang ke hilu pikalam no la apai apu pan ke theng bang ke lage akai same mi oi de ji labe ke non la Naveen apu bang same ning je lo lage ne sopo kali lage enut monster made enut hi lo pusipu la sialang li phan same kok that vivek nang ji pusi apu mat same ning je pon asi matha dam sidang la enut Naveen ke chok che joy de alang tum hem isian same Hingno phun no lasi lang namba melo plutang te nonolom Monit ma phiong Aning Angthin Hingno ong so si mande ba sida me eli tum khangon lahai hor mu bangke lake anut kapre ke nang khangon ere thaji bon sam eli tum methang che control rep methang phan bang che khang rep baki on asi unan ge tum kadoko bis me bor ina edum family ang bong che pinsen ji aphan eli tum tangka ma pan pathi thera eli tum methang family don rap lahai phan le tum pathena etum addiction hor mu phan pathi thera itum lahin kaching hon mang itum bor inang etum technology phone internet laiban pathi thera etum methang family apan itum important chipina mate arti chipina nile bangso video long lasinan ko pana khan kam chotpo kapre video long putha itum chetan tunang kapre kala domei thakme kardom